Phelela ntondolo, ndizo ndontekeni. Lohwa likabhuda, lobhuda liwaka. Respect. Nasi labhudila Bakalanga. Iyo Radio Bukalanga yaswika. Muiwamuchile. Iyo Radio Bukalanga. Ate yangu nde iyo. Ate iyo ndedu. Ate yedu nde ludzi. Toboka Bakalanga. Muiwamuchile. Radio Bukalanga. Ye Bakalanga bose. Mabuyani Bakalanga bakayinkwedu, mulezwa nami King Mabuwe, banondiziba zwibanana, banondoyi Zigzag Manyongo, vigonyana lakamonana lisingazibgwe mbeli na hule. Ndi mulezwa ndili pasi kwe ntuzi we Radio Bukalanga, 100.9 FM, nditi ate yangu nde iyo, ate iyo ndedu, ate yedu nde ludzi. Nditi Bakalanga muzwe makawamuchilika kwazo, tiligele pekwe ndebo inoti Nyambi dze Bukalanga. Muna iyi ndebo tobe tikoka bose nyambi dze Bukalanga kuti ha uli ntetembeli hane nhetembo dzidzo, ha uziba zwiboka sa bo King Mabuwe, uhene zwiboka kuko, uzwitune, uzibise banhu kuti iwe ndiwe yani waponi. Nditi molezwiwa nami nkololo wa kaNcube, ntambeli nkulu kaMabuwe kubuhe. Ho, ko mholontswanekeli mhulu madekwe koga nasi yabe ng'ombe. Gaja ukwela ntasi bo madlambudzi banodlambudzi beyila ng'ombe beti untupo. Gomba lume lakavuna mai ne mbeleko bekalidelusa bekalidododza ne makumbo, likabhayiwa ne zwihoho ne mipanga lukazina kukamimila bataya bekati, molitani wale gankiri genge gale Bukalanga. Imi ndi ntjemu, ntjemu, ntjemulo ine yemugwa ne ntjudzi ntjisa ne bandini yemula, ndiswika ku balino babeti itseni kakapa etuna singanga se sitlhabile ntshweni ya muagisani ya buloi ka lerumo ga ruruma lehatshi lotlhe. Imi ndakaswika muhango ye Cape Town, ndikapfigamigwa ne ma Muslim bana be ma Arab bekati, "Salam alaikum, hamdullah, shukran, Ismail King Mabuwe, inshallah." Ndakapindila mbeli ku mitununyana inonga bo Sea Point na bo Camps Bay, kukamimila Majuta bana baka Israel bekati, "Untunkum komnazi blaka shaka, Ismail King Mabuwe bar ilaha hai." Ndakatjenama bazwadzi, ndikatjenama koga ndikati, "Ngono kuviwani ikoko balume munditolikile ne Tjikalanga?" Bekati, "Hayi, ikoko kobva kuti iwe untjemu, ntjemu, ntjemulo ine yemugwa ne ntjudzi ntjisa ne banokuyemula, bantjisa banokuyemula kuti ube weludzi gwabo." Ndikabe nditi, "Muibhate makajalo baisana bangu, imi ndi Nkalanga uya unoigalanga gulu linozwiloba fuba ne Bukalanga gwalo. Imi ndoyi Chaps Chamuka Mtjando, konga thungo ngiriti hibgai liya le gwa inkwai lisingahangiwe ne nalo muzila likaleyiwa." Bakalanga bakayinkwedu toti timukumbudze kuti muludzi gwakanaka, muludzi gwakatjenjela, muludzi gwakatjena, muludzi guna bukhoni, mungakona zwimilidza muli Bakalanga. Ndizwo nditi from 8 o'clock tiligele pekwe ndebo ye 8 p.m. kunoloba papaye kuna 9 o'clock. Tobe tiligele tiwamutjila Nyambi dze Bukalanga, banothama dzinhetembo, banoziba tetembela betetembele, banoziba zwiboka sami sekwa mawa ndi zwiboka, bezwiboke titi atitoenda toga koga toenda kakale ne ntjimbo dze Tjikalanga, tipelekedzwa ne ntjimbo dze Tjikalanga. Sangweni wale, itini ndimulakidze kuti toenda na boyani, toenda ne baisana be Bukalanga yeno pasi kaHingwe mu Plumtree, banoyi Mdawini and Izingonyama Sound, beti ibo tshedze imbuya pahwa. Muhwilile papo Bakalanga, mutedze muhule zebe, tizwibakeni, tiyedzise tose. Moyiwa Bakalanga, baisana, Mdawini and Izingonyama bekati tshedze imbuya pahwa. Abipindila mbeli banoti pika mhanda uzwiwa sima kwe pfudzi. Oh, moyiwa. Tigele pasi kwe ntuzi we Radio Bukalanga, nditi Radio Bukalanga 100.9 FM, ate yangu nde iyo, ate iyo ndedu, ate yedu nde ludzi. Sedelani Bakalanga, tiyedziseni toseni 1 hour yose yeyi, from 8 PM kunoloba papa ipana 9 PM. Galani naswi. Radio Bukalanga 100.9 FM, ate yangu nde iyo, ate iyo ndedu, ate yedu nde ludzi. Tigele pekwe ndebo inoti Nyambi dze Bukalanga, sedzelani bazwadzi, sedzelani bazwadzi. Rwalekedza. Radio Bukalanga, Nyambi dze Bukalanga, sedzelani bazwadzi, sedzelani, mukokiwa nami, gaja ugwela ntasi, mutambeli nkulu, makudo kudombo, bo madlambudzi banodlambudzi beyila ng'ombe beti untupo, gomba lumela kavuna mai ne mbeleko bekalidelusa, bekalidodoza ne makumbo, likabhayiwa ne zwikgokgo ne mipanga, lukadzi nako kamimila, bose bataya bekati molitani wa liganki rigenge gala kamabuwe. Oh, oba baisana bakaHingwe, baisana bakaHingwe, Mdawini and Izingonyama Sounds, bekati tshedze mbuya pahwa, pika manda uzwiwa sima kwepfudzi. Bana tozwala bebulawa kusundigwa midzimu ngobe ine ntha ye buloyi, banhu besingake bvuma buloyi gwabo.